You wanna party the dance floor? You need to play my song. Snow Voice. Үтүө киһинэн күндү көрөөччүлэрбит Сахабыт сирин олохтоохторо бүгүн онтон бастатан туран Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэринэн бары эр дьоммутун итиэннэ уолаттары истиҥник эҕэрдэлиибит! Уоначчы бүгүн Snow Boys ыччат ырыа бөлөҕүн саҥа састаабын талар, киэҥ эйгэҕэ таһаарар күммүт дьэ тиийэн кэллэ. Уолаттар олус диэн долгуйаллар, кинилэри өйүү бүгүн бу студияҕа сүгүрүйээччилэрэ кэлэн олороллор. Уонна бүгүн биһиэхэ микс зона үлэлиир. Бүгүн оттон буоларын курдук уолаттар дьүүллүүр сүбэ иннигэр үҥкүүлээн, ыллаан көрдөрүөхтэрэ. Ол курдук бүгүҥҥү дьүүллүүр сүбэ састаабын кытары билиһиннэрэбин. Кинилэри сыаналаан салгыы сайдалларыгар кыаҕы биэрэр, олугу уурар бөлөх продюсера Семен Ченянов. Саха Республикатын ыччат дьыаларыгар уонна социальнай коммуникацияларыгар министрин бастакы солбуйааччыта Александр Сусоев. Эстрада Сударственный театрын артыыһа Умсура Чинянова. Саха Республикатын үтүөлээх артыыската, балетмейстер, режиссер Изабелла Егорова. Ырыаҕа дьарыктыыр педагог Степанида Лыткина. Уонна Snow Boys бөлөх кыттыылааҕа Михаил Кычкин. Дьэ ити курдук бүгүн уолаттар олус диэн долгуйаллар. Кинилэр кытары тэҥҥэ дьүүллүүр сүбэ эмиэ бүгүн олус долгуйан олорор буолуохтаах. Кинилэргэ бүгүн олус эппиэтинэстээх, кинилэри олус эппиэтинэстээх үлэ күүтэр. Дьэ, мин ыйытыахпын баҕарар Семен, оттон эн даҕаны олус долгуйан олорор буолуохтааххын. Бу күрэхпит саҕаланыан иннинэ уолаттарга дьэ тугу этиэҥ этэй? Бу Саха сирин олохтоохторунун бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин. Уоннаттан бу уолаттар долгуйан бэлэмнэнии бөҕөлөр, долгуйаллар даҕаны. Оннуттан бүгүн кырдьык ким кыахтаах, ким бэлэмнэниилээх ол кыайыы бу биһи группабытыгар киириэ диэн уоннаттан бу бар дьоммутун ыҥырабыт, бу көрүн уоннаттан куоластаан диэн уолаттаргытын олох таах хаалларыман. Онон ото уолаттарга бу бүгүн ситиһиини туох баар бу тулууру им баҕарабыт. Онон оннук оннуттан бу бүгүҥҥү күн күнүнэн эмиэ бу барыгытын эҕэрдэлиибит. Этэн аһарбытым курдук дьүүллүүр сүбэҕэ бүгүн олус уустук буолуохтаах дии саныыбын. Саамай оттон бу сүүмэрдээһини ааһан, финал аҥаарын ааһан, финалга тахсыбыт ото бастыҥ уолаттар буоллаҕа. Дьүүллүүр сүбэттэн тон ыйытыам этэ, бастатан турат Изабеллаттан, дьэйэн уолаттарга тугу баҕарыҥ этэй? Үтүө киһинэн күндү Сахабыт сирин олохтоохторо бүгүн үтүө мааны күннэргэ бырааһынньыгынан ититик истиҥник эҕэрдэлиибин. Онтон бу бу күнтэн ылата уолаттарбыт дьылҕалара тосту уларыйар диэм этэ. Оннуттан бу дьүүллүүр сүбэ буоламмыт бэйэбит бэйэбит билим манна сыана тахсыах курдук долгуйан олоробут. Онно ким бэлэм, ким уларыйыы олох уларыйыытыгар бэлэм, ким күүстээх санаалаах, ким үтүө үтүө санаалаах бүгүн кыайа диэн эрэнэбит. Сөп. Онуттан бүгүн кырдьык даҕаны история диэтэхпинэ арааһа сыыспатым буолуо. Бүгүн Snow Voice саҥа бөлөҕө салгыы сайдарга кыаҕы биэрэр ылар күнэ. Михаил оттон барылартан даҕаны саамай чугастык ылынан долгуйан олорор буолуохтааххын. Эн ото бу айар үлэҕин салгыыр ыччат буоллаҕа дии. Кинилэргэ дьэ уолаттарга туох санаалааххыный туга диэн этэй? Бастатан туран бу көрөгүтүгэр үтүө киһинэн буолуохтун, онон кыдьык эппиттэрин курдук ыныр докутуулаах түгэн Ээ эмиэ эппиккитин курдук кыдьык история бу холобур бу бөлөх бу уже халҕыы Москваҕа баран үлэлээтэҕинэ биһи хабыт сирин аатын көмүскүүр буоллаҕа дии ол кинилэргэ ынырык улахан ответственность үлэ ынырык элбэх үлэ күүтэр ол иһин бэйэм кыдьык бараара дьыгыт долгуйабын урукку кэмнэри санаан ылабын диир курдук оннуттан уолаттарга кырдьык тулууру Уонна бүгүн ким хаамай бу бөлөҕү ааттаттыан баҕарар саха сирин эмиэ күчүдү көрдөрүөн баҕарар киһи онно ким бэлэмнээх ол астын кыайдын диэн баҕарабын. Сөп, олус үчүгэй кыдьык даҕаны ким кыайыктаах ол салгыы астын билигин оттон уолаттарбытын истиэҕиҥ. Үтүө киһинэн, күндү көрөөччүлэрбит! Бүгүн бу киэһэ Snow Voice бөлөх саҥа састаабын кэлэн бу талаары турабыт. Финалга дьэ кимнээх киириэхтэрин бүгүн киэһэ бу чааска билиэхпит. Ааспыт финал аҥаарыгар тоҕус кыттааччыттан алта уол финалга ааһан бу кэлэн тураллар. Көрсүн Андрей Сотников. Семен Нестеров. Уонна Ацер Тангарханов. Уолаттарбытын бүгүҥҥү Сэбиэскэй армия күнүнэн эҕэрдэлиибит. Сөп, оннутан Андрейтан кэпсэтэн саҕалан. Андрей, дьэрэ финалга дылы тиийэм диэн эйиэхэ эрэл баар этэ дуо? Онтон дьиҥинэн полуфинал хайда эрэ түргэн баайдык ааспыта, ол иһин бу билигин манна финалга турарым хайдах эрэ сказка курдук билиҥҥээҥҥэ диэри итэҕэйбэппин. Вот, ол иһин билбэтим, хайда эрэ вообще мандраж. Оттон саҥа составка киириэм диэн эрэллээххин да? Да мен конкурстарга ең кыттарбар киириэм, киириэм хоо, кыайым, кыайым хоо диирбин сөбүлээбэппин. Победить сильнейший улай. Оннук, молодец. Дьара халгыы барабыт Семен Нестеров. Дьара, Семен наһаа долгуйар. Семен долгуйаҕын да? Тахим бара. Ата барыта аһыа. Сцена таасықпа. Дьара финалга аһар түгэҥҥэр бөлөхтөн тугу кэтэһэҕин? Мин бөлөхтөн кэтэһэрим диэн мин күүскэ үлэлиэм уонна эһиэхэ эһи тускутугар үчүгэйдик үлэлиэ этиэм. Оны барытын оҥоруом. Молодец. Уонна Ацертан ыйытыгын. Ацер, дорообо, сахалыы билэҕин да? Дорооболорун. Мне сказали, что ты учишь якутский язык. Я постепенно погружаюсь в среду якутского языка. И первое, наверное, что я выучил, это «Болҕойуҥ тохтобул, Ленина уйулса». Көрүҥ бу Бурятия курдук ыраах сиртэн кэлэн кыттааччыбыт кэлэн турар. А вот, Ацер, откуда узнал, что есть такая группа Snow Voice? Snow Voice я узнал из Инстаграма. Это ну, большая популярная сеть, поэтому все мои, ну, почти много моих друзей подписаны на Snow Voice. Я э, долго следил за ними, поэтому я хочу попасть в состав. Молодец. Ацер, э, желаем тебе удачи еще раз. Онна ага, Андрей Сотников бүгүн ийэтэ кэлэн турар манна. Лена Ивановна. Ага, бете баҕаста чугаһа. Чэрэ, кэпсээр биһиэхэ. Андрей кырар даҕаттан ыллыыр, үҥкүүлүүр дуо? Кырар даҕаттан ыллыыр, үҥкүүлүүр, кэникиэнэ хомуска оонньуур, чэ творческий натура диэххэ. Төһө долгуйаҕыныттан уолун кыттартан? Долгуйан буоллаҕа дии. Тэҥҥэ ыллаһыах курдукпун. Биир эмит сновой сыратын билэҕин да? Вот иһин билэбин. Конечно, оҕобун поддержкалаан. Онно наар көрөбүн, Инстаграмҥа эмиэ барытын көрө сылдьабын. Уол гунан иккиэн ыллаан көрүөҕүн. Үһүөн. Биһи семья творческая, биһи папабыт ыллыыр, кыргыттарым ыллыыллар, уолум ыллыыр, бары ыллыыбыт. Манна ыллаан көрүөҕүн дии. Сновой биир эмит ырыатын ыллаан иһитиннэриэҕин. Көрөөччүлэрбитигэр анаан Андрей Сотников ийэтинэн Лена Ивановналыын. Ты танцуешь так красиво, я схожу с ума. Я влюбился безответно в девочку с севера. Девочка с севера, девочка с севера, девочка с севера. Потанцуй со мной. Махтал! Махтал болохтон. Антон эһигини бүгүн эҕэрдэлиир Михаил Кычкин. Эн биһи бу олоххо кэлбиппит тапталы булары эйиэхэ эрэ анары амарах харахтаргар көстөрөн истиҥ сыһыаны сүрэхпин олус аймыыры Эйигин көрөммүн мин үөһэ халлааҥҥа көтүөхпүн баҕардым илиибиттэн сиэтии Эйигин буламмын бу сиргэ дьоллоохпун дэнэр кыахтаахпын Миигинниин бииргэ Үҥкүүлүөххэ. куттанабын Күндүттэн күндү киһибин Эйигин көрөммүн Үөһэ халлааҥҥа көтүөхпүн баҕарбын Илиибиттэн сиэтии Эйигин буламмын бу сиргэ дьоллоохпун дэнэр кыахтаахпын Миигинниин бииргэ үҥкүүлүөххэ Эн биһибит амматыыпка уйдаран Курутун бииргэ буолуохха тыллыахха Бу ырыам тылларыгар истиҥ таптал Эйиэхэ эрэ ананар Үҥкүүлүөххэ эн биһибит амматыыпка уйдаран Курутун бииргэ буолуохха ыллыахха Бу ырыам тылларыгар истиҥ таптал Эйиэхэ эрэ ананар Эйиэхэ ананар You wanna party the dance floor? You need to play my song. Snow Voice. Оҕо дыбарыаһа олунньу 23 күнэ ырыаҕа ылламмыт кэрэ айылҕалаах Амма улууһун ырыа айааччыларын, ырыаһыттарын бырааһынньыктааҕы улахан кэнсиэригэр ыҥырабыт. Ырыа биһигэ Алгыстаах Амма. Магазин «Унты здесь» принимает заказы на индивидуальный пошив меховой обуви и унтов. Возможен дистанционный прием заявок. Отправка в районы и улусы. Справки по телефону 43 20 12. Олунньу 23 күнүгэр Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр норуот тапталлаах ырыаһыта Владимир Татаринов Кыайыы сылын оҕотобун диэн айар юбилейдаах дьоро киэһэтигэр ыҥырабыт. Билиэт куорат бары кассаларыгар атыыланар. Впервые 22 февраля Дом дружбы народов приглашает на первый республиканский межнациональный фестиваль мужских самодеятельных творческих коллективов «Гордость земли родной». Принимаем коллективные заявки. Уютный обновленный интерьер, гостеприимство официантов, мастерство поваров банкет-холла сделают любой ваш праздник незабываемым. You wanna party the dance floor? You need to play my song. Snow Voice. Өссө төгүлү үтүө киэһэннэн бүгүн оттон Snow Voice ырыа бөлөҕүн саҥа састаабын талар саамай долгутуулаах үтүө түгэҥҥэ бары даҕаны мустан долгуйан олоробут. Күндү көрөөччүлэрбитигэр санатыы этибит эһиги сөбүлүү көрбүт ырыаһыккытыгар бэйэҕит куоласкытын эмиэ биэриэххитин сөп. Ол курдук 55 22 кылгас нүөмэргэ уолаттарга анаан бэйэҕит куоласкытын биэриҥ. Маны таһынан хас биирдии уолга дьүүллүүр сүбэ тус-туспа сыанабылын биэрэр. Дьэ уонна билигин долгуйан туран манна көрсүөҕүҥ Андрей Сотников, Семен Нестерев, Ацер Таргаханов. I'm out of time and I got 4 minutes, 4 minutes, hey. I'm out of time and I got 4 minutes, 4 minutes, hey. I'm out of time and I got 4 minutes, 4 minutes, hey. I'm out of time and I got 4 minutes, 4 minutes, hey. Come on, go. I've been waiting for somebody to pick up my stroll. Mm. Well, don't waste the time. Give me a sign. Tell me how you wanna roll. Yeah. I want somebody to speed it up for me to take it down slow. It's nothing for boys. Eh, oh. Well, I can handle that. You just gonna show me where it's at. Are you ready to go? Are you ready to go? Yeah. If you want it, you already got it. If you thought it, it better be what you want. If you feel it, it must be real. Just say the word and I'ma give you what you want. Time is waiting. When you got for me to say the word, hesitating. Grab a boy, grab a girl. Time is waiting. When you got for me to say the word, hesitating. When you got 4 minutes, 4 minutes. Keep it up to be pretty. Madonna, ha, you gotta get a line, hop. Tick tock, tick tock, tick tock, just right. Keep it up to be pretty. Madonna, ha, you gotta get a line, hop. Tick tock, tick tock, tick tock, break it down. Yeah. Yeah. Save the world. If you want it, you already got it. If you thought it, better be what you want. If you feel it, it must be real. Just say the word and I'ma give you what you want. Time is waiting. When you got for me to say no hesitating. Grab a boy, grab a girl. Time is waiting. When you got 4 minutes, say no hesitating. When you got 4 minutes, ha, 4 minutes. Keep it up to be pretty, my darling. Ha, you gotta get online, hop. Tick tock, tick tock, tick tock, break it down, break it. Keep it up to be pretty, my darling. Ha, you gotta get online, hop. Tick tock, tick tock, tick tock, break it down. Олус үчүгэйдик кытыннылар, бары даҕаны астына көрдүбүт уонна олох киһи хайдаар кинилэр кытта тэбис тэҥэ үҥкүүлэһиэх санаата кэлэрдьи. Өссө да өссө ыллаан эрэ диэхпин наһаа баҕарабын. Дьэ уонуттан дьүүллүүр сүбэ сыана сыана биэриэхтээҕин туһунан олох даҕаны умнан кэбистэ быһыылаах тэбис тэҥэ олорон үҥкүүлэһэ олороллор. Дьэ ити туһунан билигин мин дьүүллүүр сүбэ санаатын истиэхпитин баҕарабыт. Дьэрэ Александртан хаҕалыахха. Александр, дьэрэ уолаттар эн санааҕар төһө үчүгэйдик кытыннылар? Онтон ааспыт өрөбүллээҕи эфиртан мин көрдөхпүнэ өссө үчүгэйдик хайдыбыттар. Бу биир эрэ неделя иһигэр сүрдээх үчүгэйдик бэлэмнэммиккит диэн мин хайгыахпын баҕарабын. Уонна оттон особенно бу мин бу үс киһитэн Андрей Сотниковы бэлиэти көрдүм. Ырыан, тойугун, үҥкүүн, дьону кытта сибээһин барыта тупсубут диэн отдельно этиэхпин баҕарабын. Атыттар эмиэ үчүгэйдэр. Итинэн итинэкэн туран көрдөхпүнэ кыдьык даҕаны уолаттар сайдыбыт курдуктар, оннооҕор камера иннигэр үлэлииллэрэ, көрөллөрө кытта атын буолбут дии. Аха, дьэрэ умсуура онтон дьэ эйиэхэ бу ааспыттааҥы кэнниттэн тэҥнээн көрдөхүнэ хайдах эбитий? Барыгытыгар үтүө киэһэнэн Аҕа дойду көмүскээччилэр күннэринэн эҕэрдэлиибин барыгытын уолаттар эмиэ бүгүн знаменательный баай күн диэххэ наада. Бу Snowboys бөлөххө уолаттары уолаттар күннэригэр уолаттары талаллар эбит. Бүгүн оттон көрдөхпүнэ уолаттар быдан эмиэ тупсубут курдуктар. Ол курдук мин бүгүн эмиэ бу Андрей Сотниковы сүрдээх сөбүлүү көрдүм. Үнүргү туохха мин киини үчүгэйдик маннык өйдөөн көрбөтөх эбиппин диэн мин бүгүн арыллыбыккын сүрдээх үөрэ санаатым аха. Вот, оннаттан сайтан иһин өссө. Вот. Сэ бу кыдьыктаҕына салгыы өссө көрөн иһиэхпит. Уолаттар туран билигин долгуйар буолуохтаахтар дьэ сценабытын таһаарарга бэлэмнэниэҕиҥ. Дьэ ол курдук аан бастакы сценабылы Андрейга биэрэбит. Александр, 10 балл. Умсура, 8 балл. Изабелла. 10 балл. Степанида 9 балл. Михаил 9 балл. Михаил 9 балл. Уонна барыта уопсайа Андрейга 46 балл. Дьэрэ салгыы Семеҥҥа балларын истэбит. Александр. Аҕыс балл. Умсура. Сэттэ балл. Изабелла. 10 балл. Степанида. Аҕыс балл. Михаил. Сэттэ балл. Ити курдук Семеҥҥа уопсайа төрдөн балл. Дьэ уонна АЦРга куоластааһын уонна сыанабылын истэбит. Александр 9 балл. Умсура 7 балл. Изабелла 10 балл. Степанида 9 балл. Михаил 8 балл. АЦРга барыта 4 балл. Дьэрэ, өссө төгүл санатабын, эһиги күндү көрөөччүлэр бэйэҕит сөбүлээбит ырыаһыккытыгар куоласкытын биэрэҕит. Ол курдук, биэһэн биэс, сүрбэ икки кылгас нүөмэргэ куоластааһыннары хайыы үйэ ыла олороллор. Дьэрэ, көрөөччүлэрбит уолаттарга хайдах куоластаабыттар эбитий? Дьыл курдук куоластааһын түмүгүнэн Андрей 285 Семен 72 Ацер 51 Дьэти курдук биһиги бүгүн кыттыбыт уолаттарбыттын Андрей Семен Ацеры эҕэрдэлиибит. Күндү көрөөччүлэр эһиэхэ куоласкыт иһин эмиэ махтанабыт, салгыы көрө олорун. Алгыыбыт. Үс кытааччыларбытын кытта билсиэҕин Павел Николаев. Айсен Иванов. Артем Шарин. Чугас турар уолтан отон Павелтан ыйытыаҕын. Павел Snow Voice-тартан ураты атын ханнык бөлөхтөр истэҕин сөбүлээн? Онтон мин более маннык ыарахан тыаһы диэххэ бу рок, металл ол курдук ырыалар истэбин. Онтон в основном отон попсаан игин курдук хороготуор истэн ылабын үчүгэй ырыа буоллаҕына. Билэрим болуожаттан манна талыллыбыт оҕолор Бакуга кытта бараллар. Онтон эн самолетунан көппүтүн да. Атын самолетунан көппүтүм, Болгария дьыбытым, Казаньга көтө дьыбытым, Владивостокка, Москваҕа. Отон ичи барытынан бэйэм идэбинэн уонна тугунан күрэхтэһиинэ дьыбытым. Оно Россия биллэр эстрада ырыһыттара баар буолуохтара дьэ. Тэҥҥэ ыллыаххыт дьэ. Төһө долгуйаҕыный, кими көрсүөххүн көрүөххүн баҕараҕыный? Отон билбэтим, кими көрсүөхпүн баарым да диэххэ. А так, кими көрсүөхпүн баарым, Лепса. Блин, мощно баа куоластаах киһи. Он өссө Полина Гагарина башы наһаа мощно куоластаах кини. Алгыы Айсентан ыйытыгын. Айсен Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка үөрэнэргин билэбин. Айсен аталы ылынаххана үөрэҕин мэһэйдиэ суоҕа да. Чөкэһэнэн сүбилдэ. Тахас бидии киһи үөрэхтээх буолуохтаах дии саныыбын, ол иһин мин иһин биир үөрэхпин бассыга очеркка тутуоҕум, дьүөрэлии уонна хас биирдии киһи сөбүлүүр дьарыктаах буолуохтаах. Ол курдук мин арай талылар түгэммэр бу сөбүлүүр дьарыкпын сновойсу уонна сөбүлүүр үөрэхпин иккиэн дьүөрэлээн хайаан да тутуоҕум, ситиһиэҕим диэхпин баҕарабын. Маладьыас. Дьүөрэлээн инник тутаһарыт. Артемтан ыйытыаҕын. Артем, ырыа уонна үҥкүүттэн ураты тугунан дьарыктанаргын кэпсээрэ биһиэхэ. Мин билэбин, эн Майаттан кэлэ сылдьаҕын уонна бу творческай ыалтан төрөппүттэрин творческай дьон буоллахтара ие? Үчүкэһинэн аха. Мин буолан оттон СУФУга, ППО СУФУга үлэлиибин. Бэйэм онно интеллектуальный творческий клуб диэн арбыппыт, Смарт диэн. Вот ол курдук өссө видео уһуларбын түһэбилиибин, хааска түһэрэбин, онтон онтукабын монтажтыыбын, буолбула обработкалыыбын. Оннаттан онуга тэрэссэттэн барабаҥҥа ньуун. Тыый, барыттынан талааннаах уола биккин батта. Дьэрэ, Артем, оны дьэ көрдүү батта омукту ыллаатылар атын кыттааччылар. Хэп, эн булаҕына саха тылын гар үөрэнэҕин. Дьэрэ, омуктуу ыллыыр төһө ыарахан эбитий, хайдах үөрэннин, кэпсээрэ. Аха, мин буланы якыҥҥа саха тыла уонна саха Ой, прости гыннап. Саха тылын уонна английский тылын учууталыгар үөрэнэ сылдьабын. Ол курдук олиин тун дьиҥэр наһаа ыарахан буотах. Ол этэр маннык ол эрэн маннык ыллыырга эмиэ даҕаны маннык мелодичный оҥос буллаайы английский тыл ону эмиэ кырдык ыарахаттар бааллар этэ. Оттон ол ыарахаттар ааспыппыт барыта үчүгэй буолла. Билин көрөбүн. Оннук оттон оскуолаҕа да үөрэммитим буолажан тойон туһалыы дьаһаныыбын. Оннотон Артем ма ийэн кэлэн турар дьаманна Ольга Константиновна ыҥырыаҕын. Ольга Константиновна чугаһаа бэтте, пожалуйста. Ольга Константиновна бүгүн биһиэхэ Майаттан кэллэ. Дьэрэ, уолгар төһө долгуйаҕын? Олох долгуйуу бөҕөтө. Уопсайынан кыра эрдэҕиттэн күһүрдээх творческай. Мин мохсоҕолум. Икки мохсоҕол уолаттардаахпын. Аччыгыйым Бэһэҕэ Москваҕа уонна Нижний Новгородка республика чиэһин көмүскүү студеннар олимпиадаларыгар барда. Ол иһин бүгүн кытта сылдьар как раз наһаа долгутуулаах күн буолла уопсайынан бу эр дьоннор күннэринэн мин уолаттарым соһуччу буолуо да тон үчүгэй баай бэлэх оҥордулар ийэ киһиэхэ интэн ордук туох үчүгэй бэлэх буолуоҕай. Оннук аха. Өссө төгүл бүгүҥҥү бырааһынньыгынан көрөөччүлэрбитин, бүгүн уолаттарбытын, күстээх аҥардарбытын эҕэрдэлиэҕин уонна Салгыы барыаҕын уонна куоластыыргытын умнуман, билигин кылгас тохтуул. You wanna party the dance floor? You need to play my song. Snow Voice. Открыт сезон активного отдыха в Техтюре. К вашим услугам прокат сноубордов, лыж и коньков, сноутюбинг, ледовые горки и швейцарские санки. А московские инструкторы научат правильно кататься на горных лыжах и сноуборде. Приезжайте в Техтюр, здесь здорово! Какой ценой завоеван мир на земле, знают только те, кто сам прошел этот трудный путь. Ну, началась война где в то время 15 лет было. Герой очередного выпуска проекта «Сила духа» ветеран Великой Отечественной войны Алексей Данилович Вересовой. Кто, как не он, трижды краснозвездный, награжденный медалями за отвагу, за освобождение Варшавы и за взятие Берлина, знает цену благополучия, надежды, оптимизма и силы духа. Программа «Новый день» выходит на телеканале НВК «Саха» ежедневно по будням. Тем, кто любит подольше поспать, имеет смысл проснуться и увидеть ее хотя бы одним глазком. Самая точная информация о погоде, свежие новости, интересные и полезные гости, любопытные репортажи обо всем на свете. Словом, отличное начало нового дня. Не проспите главное утро Якутии. Тыгын Дархан киинэ Мосфильмҥа таҥыллар. Биэс сыллаах айар үлэ хайдах-туох түмүктээх буоларын бары күүтэбит. Мосфильмҥа үлэни режиссер Никита Аржаков Талбан биэриигэ сэгэтэн кэпсиэҕэ. Олунньу 26 күнүгэр сэрэдэҕэ киэһэ сэттэҥар чаастан саха телевидениетыгар көрүҥ. You wanna party the dance floor? You need to play my song. Snow Voice. Салгыы баран иһэбит. ытыс дохсун тыаһынан итиэнэ хаһыыннан ыһыыннан бу студияҕа уолаттарбытын бөлөх сүгүрүйээччилэрэ көрсөллөр өссө төгүл үчүгэй хайдаҕары миэхэ бэйэбэр эмиэ таһанар курдуктар. Дьэ уонуттан күндү көрөөччүлэр санатыы этибит эһиги сөбүлүү көрбүт ырыаһыккытыгар биэһэн биэс сүрбэ икки кылгас нүөмэргэ бэйэҕит куоласкытын биэриҥ. Эһиги куоласкыт эмиэ сүрдээх улахан оруолу оонньуур. Дьэ уонна хаалбыт үс уолаттарбытын бу студияҕа көрсөбүт. Павел Николаев, Айсен Иванов, Артем Шарин. Turn up the music cause the sun just came on. Turn up the music if you try to turn it down. Turn up the music, can I hear it till the speakers blow? Turn up the music, fill your cup and take it down. If you're sexy and you know it, put your hands up in the air. Put your hands up in the air. Yeah, Put your hands up, hands up, hands up. If you're sexy and you know it, put your hands up in the air. Put your hands up in the air. Yeah, Put your hands up, hands up. Turn up the music, just set it up louder. Turn up the music, I need it in my life, yeah. Turn up the music, just set it up louder. Turn up the music, I need it in my life, yeah. Whoa. Same life, all the world is party, so DJ turn it up. Just dance with me. I really wanna touch that. Baby, can I feel that? Turn around, just dance with me. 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 Turn around, turn up the music, just set it up louder. Turn up the music, I need it in my life, yeah. Turn up the music, just set it up louder. Turn up the music, I need it in my life, yeah. Let's go! Don't stop the music. Олус үчүгэй дьиэ курдук Албыт үс уолаттар биһиги ырыаларын, үҥкүүлэрин көрдүбүт. Олус үчүгэй тэбистэҥҥэ ыллаһа, онуттан үҥкүүлэһэ олоробут. Хайда эрэ бу манан бүтэн хаалыахтуу диэбит курдук санаа кэлэр, салгыы өссө ырыаны, тойугу истиллиэн баҕара. Дьэ эрэ Төмө Сементан ыйытыахпын баҕарабын, дьэ бу уолаттаргын көрдүҥ. Дьэ туох санааҕа кэллиҥ? Оттон бу бүгүн манна бу биһинибитигэр ыллыы турар бу эдэркээн дьоннор кинилэр бу кырдьык бу үчүгэйгэ кэрэҕэ тардыһар буоланнар кэллэхтэрэ дии. Бары ырыаны, тойугу, ото ырыа тойук диэн уопсайынан бу хайа баҕар омукка буоллун, бу кини тылы, культураны хаалларар суолталаах. Онон буоллаҕына бу биһиги сахабыт тыла хаһан да умнуллубакка маннык бу киэҥ эйгэҕэ бу биһиги аан дойду устун тэлэһийэ көттүн диэн бу бу кэлин эмиэ үлэбит им барыта онно буолуоҕа. Ону таһынан буоллаҕына бу ыччат маннык көхтөөхтүк, үчүгэйдик олороругар киһи үөрүөх, үөрүөх тустаах, хаһан да сэрии буолбатын, хаһан да хаам тохтубатын, оннуттан маннык үөрэ-көтө үчүгэй баатык олорухайын диэммин барыгытын ыҥырабын. Кырдьык оннук ээ. Олус үчүгэй, махтал. Дьэ, ити курдук оттон уолаттар бу манна үҥкүүлүү-үҥкүүлүү ыллыыллар. Дьэ, кинилэр хайдах ыллыылларын педагог Степанида барытын көрө олорор буолуохтаах. Уонна оттон эн санабылыҥ арый даҕаны ыарахан соҕус буолуохтаах. Уолаттар да манаталлыбыт уолаттар салгыы Москваҕа үлэлии бараллар дии. Дьэ, хайдах ыналаатыҥ уолаттар ырыаларын? Уолаттар бу биир нэдиэлэ иһигэр Үчүгэй үөрэппиттэр дии санаан кэллим мин. Отун ыарахан, конечно, үҥкүлүн ыллыыр. Только отун чалай таханы задачи справились диэххэ. Ага, маладьыастар, дьыкыдьык таҕанан Сипанидаттан саамай үрдүк санабылы ылбыт курдук хананан кэбиһиэххитин сөп. Дьэ уоннаттан саамай долгутуулаах түгэммит, кэммит бэт чугаһаатар чугаһаан иһэр ханнык уолаттар хайа бэйэлээхтэр дьэ Snow Voice бөлөх уолаттара ааты ылар чиэскэ тиксэллэр эбити. Дьэ билигин дьүүллүүр сүбэ бэйэтин сыанабылын биэрэр, биллэн турар биһиги Александртан саҕалыыбыт. Александр. Аан бастаан биһиги куоласпытын биэрэбит Павелга. 9 балл. Умсуура. 8 балл. Изабелла. Уонна Степанида. 8 балл. Михаил. 8 балл. Павел Николаевка. Барыта төрдөн үс балл. Дьэрэ салгыы Айсен Ивановка төһө сыанабылы биэрбиттэрин көрүөхпүт. Александр 10 балл. Умсуура 10 балл. Изабелла 10 балл. Степанида 10 балл. Михаил 10 балл. Дети курдук барда Айсен Ивановка 5 балл буолла. Олус үчүгэй эҕэрдэлиибит. Онуттан салгыы Артемҥа төһө баллы биэрбиттэрин көрүөхпүт. Умсуура 9 балл. Изабелла 10 балл. Степанида 10 балл. Михаил 9 балл. Артем Шаринга барыта төрдөн 8 балл. Дьэ уона дьүүллүүр сүбэ бэйэтин санабылын биэрдэ барытын көрдүбүт, аахтыбыт, бары көрөөччүлэр, онуттан ыалдьааччылар, сүгүрүйээччилэр бары да бэйэҕитигэр ааҕына олорор буолуохтааххыт. Дьэ уонна билигин эмиэ биир саамай диэххэ эмиэ долгутуулаах түгэн көрөөччүлэр төһө баалы биэрбиттэрин дьэ кэтэһэбит бары экраҥҥа. Дьыл курдук түмүктэри көрөбүт. Павел 382 балл. Айсен 372 балл. Артем 178. Дьэ ити курдук билигин оттон уолаттарбытын бу студияттан атаарабыт. Бэрт кылгас кэминэн оттон дьэ барыта уопсайа төһө буолбутун дьүүллүүр сүбэ ааҕыаҕа уонна биллэн турар саамай элбэх куолаһы ылбыт итиэннэ дьүүллүүр сүбэ оҕолор уолаттар маастарстволарын көрөн бастыҥнартан бастыҥнары таһааран Snow Voice бөлөх уолаттара ааты ылар чиэскэ үс бастыҥ уолу таһаарыахтара. Дьэ уонна билигин уолаттары уонна бу манна баар көрөөччүлэри уонна эһигитини күндү көрөөччүлэрбит эҕэрдэлииллэр. Rose Gold бөлөх! Тулабар кыдамныр хар кырпаҕа Санатта ол кэрэ кэммитин Ытыспар улубут тамахты Сонньуйа сүтүмэ ол сайын Тулабар кыдамныр хар кырпаҕа Санатта ол кэрэ кэммитин Ытыспар улубут тамахты. Сэргэхчийэ мин саҥнымыттан куһаһын Ончоһуна ончугукан сүрэһэн Тохту сыһар олус долгуйан Сэгэрим эн эрэ баргын, баргын Мин нарын дууһа бары тапталынан туолаҕын Соҕотох халлааны одуулуу тураммын Эйигин санатыы Өйдүүгүн дук сэгэрэ Долгуйар сүрэхпин уоскутан Эн биһи тапталбыт тылларын эн этиий Долгуйар сүрэхпин уоскутан Эн биһи тапталбыт тылларын эн Тулабар кыдамныр хар кырпаҕа Санатта ол кэрэ кэмитин Ыдыс бар улубут таммахтын Сонньуйа сүтүмэ ол сайын Тулабар кыдамныр хар кырпаҕа Санатта ол кэрэ кэмитин Ыдыс бар улубут таммахтын Сонньуйа сүтүмэ ол сайын Мин нарын бэйэбин абылан Тапталгар куспутун мин өйбүн сүүйбүтүм You wanna party the dance floor? You need to play my song. Snow Voice. По многочисленным просьбам зрителей, 12 марта на сцене театра оперы и балета легендарный чукотско-эскимосский ансамбль песни и танца «Эргерон» приглашает на праздничный концерт «Земли моей начало». Справки по телефону 703 206. Дэгиттэр киһи Мандар Уус 75 сааһын көрсө, Саха сирин бастыҥтан бастыҥ тимир уустарын сүрүн түһүлгэтигэр Дархан Уус быыстапкаҕа ыҥырабыт. Кэл, көр, соргута көтөх. Дархан Уус. Золотая коллекция оперных шедевров и песни военных лет «Элегия любви и жизни». Солисты московского ансамбля «Красные флаги» и оркестр народных инструментов «Агики». 25 февраля. Русский театр имени Пушкина. You wanna party the dance floor? You need to play my song. Snow Voice. Өссө да күл үтүө кэһээнэн буолуохтун күндү көрөөччүлэрбит манна биһиэхэ Snow Voice бөлөх сүгүрүйээччилэр кэлэн тураллар ол курдук билбикки пулу Вероника Аммосова Саяна Никифорова, Карина Черемкина. Жара Верониканы, Верониканы билэбин дьэ. Истер да истер этэ, олох сновойстар диэн баран муннукка ытааччы. Жара Вероника мин однокурсницам, ол иһин кинини үчүгдүк билэбин. Жара Вероника, ким миэхэ ыалдьаҕын сразу тутатынан диэн этиэххэ. Мин атын бу группаны үс атын маҥнайгыттан истэбин диэххэ сөп. Бу фанаттары салайабын диэххэ сөп. Бастыҥ фанаткабын диэххэ сөп. Киэн туттабын онон. Онно бу Семен Чиняровтун үлэлиирбиттэн эмиэ киэн туттабын. Онно бу элбэх фанат баар буолла диэн. Онно бу саҥа уолаттарга эмиэ хаҥа фанаттар кэлиэхтэрэ диэн эрлэмин. Атын барыларга ыалдьабын мин. Фан-клубтаах этигит, э? Быйыл эмиэ оҥоһуннаҕым болуочу, хайра группаҕа Инстаграм мин арыйбытым болуочу. Мин атын бастакы фан-клубы халгыы ыытабын. Билигин уже хэттэ тыһыынчаттан элбэх подписчиктаахпыт. Ага, молодец, Вероника. Вероника, бу снова войстары таһынан кимнээҕи истэҕини? Бар корейскай кей-поптары иҥнистерин болу. Мин истэбин, то кей-поп истэбин, онна Тон меломамын диэххэ. Онтон ыйтын ыйтым. Дьэ, кимнээҕи киирэхтэрэ дьаһаныгыны? Мин санаабар буллаҕына, мин бэйэм Павелга голостыыбын, Семенга уонна Айсеҥҥа. Чэ курдук ким буоларын бүгүн биһи жюриттан билиэхпит, кимнээх бүгүн Snow Voice бөлөх составыгар, саҥа составыгар кимнээх киирэхтэрин бүгүн билиэхпит. Онотон көрбүккэ курдук бүгүҥҥү кыттааччыларбыт бары даҕаны күүстээх куоластаахтар, үҥкүүһүт бастыҥнара уолаттар эбит. Бу алта уолаттартан хайалара Snow Voice бөлөх саҥа составыгар киириэхтэрин, ону тэҥэ бу сайын Бакуга буолар Жара диэн аан дойдутааҕы фестивальга кимнээх кытталларын бүгүн билиэхпит. Дьэ, олус үчүгэй, кырдьыктаҕына сүгүрүйээччилэр хас биирдии уолга биллэн турар олус диэн ыалдьаллар уонна бэйэлэрин уолаттары биллэн турар Snow Boys бөлөххө киирэллэрин баҕараллар. Дьэ, оттон дьүүллүүр сүбэ номнуо бэйэтин куолаһын биэрэн, баалларын эбэн, кимнээх буолаллара бэт сотору кэминэн бары билиэхпит. Мин оттон дьүүллүүр сүбэҕэ бу икки өрүбүл устата эһиги бу манна кэлэн уолаттары көрөн сыанаҕытын биэрбиккитигэр махтанабыт. Бары бу айар бөлөх аатыттан. Уонна дьэ түмүккэ эһиги санааҕытын истиэхпитин баҕарабыт. Александртан хаҕалыахха дьэ уолаттары уолаттарга эн тугу этиэҥ этэй инникитин бу уолаттарга оттон боростойу суох уолаттары үлэ күүтэр. Дьэ маныаха эн сүбэн амаҥ. Онтон мин бу министерствоҕа үлэлиирим быһыытынан маннык үрдээх талааннаах ыччаттардаахпыттан олус сүрдээх үөрэбин. На самом деле үҥкүүлүүр, ыллыыр, бэҕэн көрдөрө диэн ыргархан буоллаа дьэ. Ону кутталы биле туораан тураннар бу үлэлээн хамнаан дьылар үрдээх үчүгэй. Оннотон баҕа санаам диэн олох үөрэхтэрин умнумуохтарын наада. Киһим биир үөрэхтээх буолуохтаах, ол иһин хөпкө дьүөрэлээн, ити маарын уолаттар этэн аһарбыттарын курдук, хөпкө дьүөрэлээн Ол гамма били бэйэлэрин от души биэрэннэр диэбит курдук маннык сайдыныннар диэммин баҕа санаабын тиэрдэм этэ. Олус үчүгэй, махтал. Хас биирдии кыттааччы бу дьүүллүүр сүбэ сүбэтин аматын истэ турар, олорор буолуохтаах. Онтон дьэ умсуура эн бэйэҥ бу эстрада театрын артыыһа, ырыа, үҥкүү, то сыанаҕа сылдьар киһи тугу сүбэлиэҥ этэй? Оттон Мин бу убайбын кытта үлэлээбитим эмиэ ырааттаҕа диэбит дии. Мин кини бу төһөлөөх элбэх үлэни оҥорорун, төһөлөөх элбэх сыраны-сылбаны уурарын, бу үлэтигэр уурарын барытын билэбин. Ол иһин былаана бастатан туран мин бу киһи уопсайынан бэйэтэ оҥорбут үлэтин сыаналыахтаах, убаастыахтаах, онно суол ортотугар ылан быраҕа уһуохтаах дии саныыбын. Тем более буллаҕына бу сүрдээх улахан проект, манна хас да киһи үлэлиир, онон буллаҕына эппиэтинэстээх Онно бу үлэни оҥоро сылдьар киһи төһө сыратын-сылбатын урбутун өйдөөн туран киириэхтэрин, онно убаастыахтарын, онно бииргэ үлэлиэхтэрин наада дии саныыбын. Аха, сөп. Олус үчүгэй. Оттон Умсурээн убайым бу эн айар үлэҕэр эмиэ олус улахан суолталаах. Эйиэхэ кини үөрэтээччи быһыытынан, учуутал быһыытынан биллэр. Онуттан кини төһө ирдэбиллээх продюсерый? Биһиги оттон 2009 сылтан үлэлээн саҕалаабыппыт дии. Биһиги саҥата буллаҕына элбэх этибит эмиэ. Аха, ырыаһыттар киниттэн тахыбыт ырыаһыттар. Сүрдээх биһитини хас биирдии тыынарбытын, хайдах бу тылы хайдах подачалыырбытын, хайдах тыыналарбытын, сценаҕа хайдах бу тахан энергетика ыһары, дьону кытта контакка киирэри барытын барытын этэр этэ. Антон буллаана кэлин үүнэн-сайдан биһиги тус-туспа баран бу театрдарга киирэн эстрада эйгэтигэр үлэлээн аны ахтабыта. Кэлин ханна эрэ маннык киһи тыынын сүтэрэр курдук буолар эбит. Биир маннык оннук тиийэн киниттэн тугу эрэ сүбэлэтэн, тугу эрэ тыл Бииргэ булбаккыт даҕаны иһин биир туораттан да дьэн эһиэхэ сүбэ ама буолар олус үчүгэй. Дьөтөн салгыы Изабеллата Итихмаровна эн балетмейстер режиссер быһыытынан бу уолаттар барытын көрөлөрө буолуохтааххын олох таҥастарыттан хаптарта хэрийдэрин харахтарын уонна дьэ туох санааҕа кэллиҥ уолаттарга тугу этиэҥ этэй? Оттон бу бэрт кылгас бириэмэҕэ сүрдээх улахан үлэ түмүгүн көрдүбүт бүгүн. Онно мин тус бэйэм куттаммытым. шаблоҥҥа киирэн хаалыахтара диэммин сөп. Онтон билин бу көрөгүт курдук барылары уону турурдум. Тоҕо диэтэргэ хас биирдии уол бээтин бээтин арыйан көрдөрдө диэм этэ. Бу кылгас бириэмэҕэ. Оннуттан бу сүрдээҕин диэн олунньу сүрбэ үһүс күнэ Snow Voice. Семен Павлович эһиэхэ сүрдээҕин суолталаах күн буолар буоллаҕа дии. Тоҕо диэтэргэ Snow Voice икки составын төрөөбүт күн сирин көрбүт күнэ буолар буоллаҕа дии. Оттон да уолаттарга күстээх үлэни баҕарыам этэ, онно уолаттары кытта тэҥҥэ төрөппүттэрэ үлэлиир буоллахтара дии. Оннуттан тулууру уонна өйдөһүүнү, убаастабылы баҕарыам этэ. Сөп, олус үчүгэй. Дьэ, онуттан Степанидаттан истиэҕиҥ. Педагог быһыытынан эн уолаттарга тугу сүбэлиэҥ этэй? Онтон үчүгэйдик үлэлиэххэ наада иннигэр улахан үлэ кэтэһэр. Тулуйуохха наада. Семен Павлович тугу этэрин оҥорон иһиэххэ наада диэн Сөп. Салгытын Михаилтан ыйытыахай. Михаил билэн турар бу Snow Voice бэтэрээнэ да диэтэхпитинэ арааһа сыспаппыт буолуо. Уолаттарга дьэ бэйэҥ туох хыанамны биэрэҕин? Бастатан туран мен этиэм этэ мин бу финал кастингар ис сүрэхпиттэн олорохпун барбатаҕым толорго эрдэттэн уже бу ааспыттан иннеттен билэртим бүгүн энергерахым буолу янаабытым араз хатталарга энергерахым буолу үс эрэ киһини талбыт аатар ол иһин олох ис сүрэхпиттэн кэлиэхпин барбатаҕым чэйин эттэххэ но хэп бу билигин талыллыбыт уолаттарга мин баҕарыам этэ самое главное бу бэйэҕит үлэҕитин таптаан уонна сыаналаан уонна ыалдьын бэйэҕит дьыалаҕытыгар оччоҕуна барытын хатаныаҕа уоннаттан Удачи, эрэ диэхпин баарым. Good luck. Сөп. Олус үчүгэй. Билигин дьэ дохсуну тыстыһынан бу сценаҕа, бу студияҕа уолтары көрсүөҕүҥ. Андрей Сотников, Семен Нестеров, Отцер Тангарханов, Павел Николаев, Айсен Иванов, Артем Шарин. Уолаттарбытын оттон барыларын бу манна өссө көрсөбүт, салгыы киирэбит. Уолаттар бары манна кэлэн турдулар дьэрэ уонна бу сыанаҕа дохсуну тыстыһынан студияҕа мин аттыбар продюсер Семен Чинянов. Дьэрэ Семен, ханнык уолаттары талдыбыт? Дьэрэ, бүгүн үчүгэй баайтык бу талыы буолла, жюри талла. Мин бүгүн бу бүгүн иһи бу жюриларга бүгүн бу талсыбыккытыгар мин махтанабын наһаа ис сүрэхпиттэн уонна буоллаҕына бу кырдьык оттон сүрдээх эмиэ үлэ буллаҕа дии бэйэлэрин истэригэр эмиэ токкуйдуу олороллор ону таһынан оттон бу сахабыт сирин олохтоохторун маны таһынан биһитини саха хирэ буолбакка Москваттан Казахстантан Бурятияттан Америкаттан көрө олороллор ону барыларыгар Привет тиэрдэбит. Сөп. Онно буллаҕыттан бу миэхэ бу уже туга аҕалан биэрдилэр. Аха, вот. Көрөҕүн? Сөп. Уже уже бар үс уол бүгүн талылынна. Онно буллаҕыттан мин буллаҕыттан бу билигин вердикт этэбин. Аха, сөп. Ону улаталлыы толоттар иннигэр тахсаарын. Аха, кытаатын барыта этэҥҥэ буоллун. Онно буоллаҕына бу биһиги группабыт бу инникилээх, кэскиллээх буоллун диэхпин баҕарабын. Оннуттан кырдьык үлэни кыайдахпытына, үлэни элбэҕи оҥордохпутуна бу кырдьык элбэҕи ситиһиэхпит. Оннуттан үлэ үлэ буоллаҕына кини араастаах. Киһи үлэлиир ол түмүктээх буолар. Үлэ түмүгэ буоллаҕына кини улахан буолар дуу, кыра буолар дуу. Ол буоллаҕына уже айылҕатыттан тутулуктаах. Төһө элбэҕи биһиги оҥоробут или эбэтэр бу, бу именно результата биһиэхэ именно бу хайдах дьэ бэйэбит айылҕалаахпытыттан көстүөҕэ. Аха улахан үлэни оҥоробут дуу, кыра үлэни оҥоробут дуу. Хэп дьэ, ол оннук буолуоҕа. Оннуттан бүгүн мин үөрдэ көтүтэ уонна бу иһин нигитигэр Snow Voice бөлөх Бу иккис составын. Билиһиннэрэбит. Билиһиннэрэбит бүгүн. Дьэрэ. Дьэрэ. Иһи примерно бары билэҕит. Дьэ, аха. Бастыкынан Иванов Айсен! Сөп. Иккис участник. Шарин Артем! Дьэ маннык гынан бу биһиги бу жюри талбытынан икки уолу уонна улаана зрителлэр көрөөччүлэр талбыт уолларын билигин иһэхэ билиһиннэрэбит. Николаев Павел! Биир таҥастаах кылыбачыйан кэлбиттэр, онуттан талыллыбатах уолаттар. Аһара диэн санааҕа инникитин сүрдээх улахан үлэ күүтэр уонутун буолар араас күрэхтэргэ ырыа үҥкүү күрэхтэригэр оттон кыттыһан иһиҥ. Семен Чинянов оттон эһиэхэ сүбэ-ама буолара буолуо диэн эрэнэбит. Семен, эйигин оттон бу бары көрөн турдахтарына эҕэрдэлиибин. Snow Voice бөлөх иккис састааба талыллыбытынан. Уонна күндү көрөөччүлэр, кырдьык даҕаны бу күн, бу түгэн олунньу сүрбэ үһүс күнэ эр дьоннор күннэрин бэлиэтиир күммүтүгэр Snow Voice бөлөх иккис састааба талыллыбытынан барыгытын эҕэрдэлиибит. Уонна бу күн эһиэхэ үчүгэй, үтүө өйдөбүллэр эрэ хааллардын. Биһигини кытта буолбут доҕотторбутугар, көрөөччүлэрбитигэр махталбытын тиэрдэбит. Уонна салгыы манна эһигитини эҕэрдэлиир Digit Project! 느낌이 와, 날 따라와. 모두가 내 뒤에서 줄지어. 모든 게 다 완벽하니까 심장 떨지 말고 거리 올리고. 알았어, 날 챙길 거 챙겨. 그볼 시간 없어 못 빨고. We just go, go, go. 우린 삐딱선. 가자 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 가자. 우린 삐딱선. 가자 가자 가자. Hands up in the air. 세상을 뒤집어. 모든 걸 불태워. 미친 듯이 날려. 손가락질 받던 우리가 앞장서. 여전히 우리 삐딱해 삐딱해. I gotta get mine. I'm gonna get high. 아침이 오기 전까지 gotta get mine. 어차피 하지 고민 없이 끝이 deadline. 일찍이부터 건너편에 칠해 cross line. 자 골라 미니 마니 모 맘이 시키는 대로. 가위바위보 다다다다 rock and roll. Hands up, hands up. 멱살을 잡고 세상을 흔들어. 느낌이 와, 날 따라와. 모두가 내 뒤에서 줄지어. 모든 게 다 완벽하니까 심장 떨지 말고 거리 올리고. 알았어, 늘 챙길 거 챙겨. 뒤볼 시간 없어 나 밟어. We just go, go, go. 우린 삐딱선. 가자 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 가자. 우린 삐딱선. 가자 가자 가자. Hands up in the air. 세상을 뒤집어. 모든 걸 불태워. 미친 듯이 날려. 손가락질 받던 우리가 앞장서. 여전히 우리 삐딱해 삐딱해. 가만히 쉬지를 You wanna party the dance floor? You need to play my song. Snow Voice.